Ыһыах үтүө үгэһинэн үрүҥ күҥҥэ сүгүрүйүү сиэрэ-туома күнү көрсүү түһүлгэтиттэн саҕаланна. Түһүлгэҕэ түптэ буруотунан сыт таһааран ыраастаныы кэннэ, өбүгэлэртэн кэлбит сиэр-туом быһыытынан дьахтар аймах хаҥас өттүттэн, эр дьон уҥа өттүттэн түһүлгэҕэ киирдилэр. Айыы алгысчыта Иван Герасимович Васильев уот иччитин күндүлээн маҥан сылгы сиэлинэн аартыктары арыйда, арыылаах алаадьыннан үрүҥ илгэлээх айыы аһынан айах тутта, алгыс көтөхтө. Ис тыыммытыгар айылҕабыт биэрбит бары үтүө күүһүн түмэн баран Күнү кытта ситимнээн, сир иэнэ ити күүһүн эргитэн, бар дьону киһи аймаҕы кытта ситиммитин күүһүрдэригэр уйгу быйаҥ тыынын бэрсэн, үтүө күүһү бэйэбитигэр тардан, уруй айхал этиниэҕиҥ. Үрүҥ күммүтүгэр уруй айхал! Уруй туску! Айхал мишил! Сарсыардаттан икки сиринэн эр дьоннорго кыталыктаахха кымыс иһитин түһүлгэтигэр куту бөҕөргөтөргө, дьахтар аймахха Бүлүү эбэ кытылыгар Айыыһыт Иэйэхсит алгыһын иҥэрии сиэрэ-туома ыытылынна. Айыы алгыһын сиэрин-туомун биллэр алгысчыттар Алгыс Уйбаан уонна Алиса Михайловна Иннокентьева толордулар. Далбар хотуттарга кинилэр чөл туруктаах, оҕолоругар баран кинилэр ити ылбыт алгыстарынан эмиэ тылларынан этэн-тыынан, ыччаттарын кэскилин, ыччаттарын суолун үчүгэй баадык этэн-тыынан биэрэллэригэр эмиэ алгыстаах аартык арылынна диэн этиэхпин баҕарабын. Эр дьону үс куттарын толору ситимнииргэ аналлаах алгыс этилиннэ. Толорубутун ылыннахпытына биирдэ эр күүспүт тэбиллэр, ийэ күүспүт да илгэлэнэр. Маны сэргэ ыччат дьону күрүөлүүр алгыс мааныта күнүс кыталыктаах кырдалыгар ыытылынна. Бу алгыс аналын толору ситэрэн, быйыл сөргүтүллүбүт айыы аартыгар оҥоһуллубута ураты суолталаах буолла. Бу айыы аартыга диэн өбүгэ саҕаттан баар өйдөбүл эбит. Саха сиригэр биир бастакыннан Ньурбаҕа быйыл сөргүтүлүннэ. Бу улахан сүдү суолталаах оҥоһугу норуот маастара Муос Давыдов суруллан хаалбытынан тугу да уларыппакка оҥордо. Бу тутуунан барыта хубанны барыта бар ыһыах аһыллаана. Алгыска хайдах таххаллара этэ бу дабатыылаах уонна кымыс иһээни охтороону. Эһиил кэлэр сылга ыарыы намтаан ыһыах буолар түгэнигэр бу айыы аартыгар хас биирдии сэргэ аайы күөх чэчир анньыллыахтаах, сэргэлэри ситимнээн ситии быаҕа саламайаныахтаах. Быйылгы ыһыах алгыс күнэ диэн куйаарынан ситимнэнэн ыытылынна. Онон бу күҥҥэ анаммыт алгыс үтүө тыллара дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүөнү түстүүр, күүс эбэр, санааны көтөҕөр, үс куту бөҕөргөтөр, күрүө-хаһаа харысхал буолуохтара. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.